Ngolulu sasazo ngqo lwendaba estudio 9 kwikomkhulu le-SABC eAuckland Park eRhawutini nazo eziphambili. I've reached a point now, Chairman, where I have to go. No, Chair, it's not going to leave. It's not going to leave. She's going to ask her questions. He's not going to leave. If he leaves here, he's walking out. Umphandi wabucala uPaul O'Sullivan uyichikilela ikomiti yesikhawu ngelixa ephakama ishiya kusalindelwe ukuba aphendule imibuzo phambi kwale komiti. We don't think that they have a tangible case that should go on trial. So that's the whole reason why you would do reps, is if you don't think that the state has a strong case. Igqwetha lenkosikazi kaVusimuzi Khethi Mahlala uTsakani nekwaligqwetha lommangalelo wesihlanu uNtabisengzama lifuna cinywa amatyala abo inkundla. Kwiphulo lokulwa ubundlobongela obusekelezelwe kwisini kuza kubanjwa itumente yamanqindi ebizwa Berkeley for Love ePitoli ngomgqibelo. Inkosi Mazole isicaka sithambile ndingaphosisanga amaseko mandikawulendi wahuqa. Umphandi nzulu wabucala umnumzana Paul O'Sullivan unyavulela ikomiti yesikhawu yepalamente ephanda izityholo ezenziwa ngumkomishinala wamapolisa KwaZulu-Natal uNjengele Nhlanhla Mkhwanazi zolwaphulo mthetho urhwaphilizo nokungenelela kwabezopolitiko kwinkonzo yesipolisa nakwingalo yomthetho ngokubanzi. Elinyathelo lika-O'Sullivan lokujikilela le komiti likhwanqisa amalungu epalamente amanye sithi udelele ipalamente. Umnumzana O'Sullivan uthe akakwazi ukuqhuba ephendula imibuzo emini esithi uleqa inqwelomoya. Ingxelo yalandela. Ukanti inhloko enqunyanyiswe yecandelo lemicimbi yabasebenzi kumasipala waseGuruleni uLinde Gxasheka ikhanyele yalala ngomhlanu ukuba yaba ligwiba ikhusela isekela nhloko lamapolisa kulo masipala elinqunyanyiswe unalo uJulius Mkhwanazi ekubeni iphendule ngezenzo zayo. Endaweni yoko uGxasheka uluthwalisa uxanduva abamtyhola esithi basilela ukuthatha amanyathelo ngakuJulius Mkhwanazi. Inhloko yecandelo lezabasebenzi kumasipala waseGuruleni enqunyanyisiweyo uLinda Gxasheka ikhanyele yalala ngomhlana ukuba yangenelela kwinkqubo yoluleko lukasekela ntloko wamapolisa kamasipala waseGuruleni uJulius Mkhwanazi ngebholo lezibane eziluhlaza ekutyholwa ukuba uJulius Mkhwanazi wazifaka kwimoto zikaVusi Khethi Mahlala nenkampani yakhe yokhuseleko iKhet VIP Security. I submit that to the best of my recollection of those events, the issue of blue lights came to my attention, came to the attention of the municipal officials based on the social media clips, video clips that have been circulating at the time. I think it was around February 2023, I hope I'm correct with the dates. I emphasize that at this point, I was the acting HOD HR, and I didn't know Julius Mkhwanazi. uGxasheka uthi wayityikitya incwadi enqumamisa uJulius Mkhwanazi kodwa ikomishoni ifumanise ukuba wabuyela emsebenzini emva kokuphela kwexesha lokunqunyanyiswa kwakhe. Ukanti uGxasheka ubonakala uxanduva eluthwalisa uXolani Ngciza ngelo nyathelo lokulibazisa de abuyele enkomeni uJulius Mkhwanazi. And therefore, he took a discretion that perhaps he should not discipline. He must wait for the arrest. 3 months is going. He doesn't discuss that with me or Dr. Mashas. Ikomishoni isaqhuba. Igqwetha lenkosikazi kaVusimuzi Khethi Mahlala uTsakani nelomtyhola wesihlanu uNtabisengzama lifuna zirhoxiswe izityholo abajongene nazo. Esisibini uVusimuzi Mahlala nabanye sijongene nezityholo eziquka iyelenqe nelinge lokubulala usaziwayo kwezolonwabo uTibo Kgotobejane, usomashishini uJoe Sibanyoni nomdidiyeli womculo uSenki DJ Fetis Mbokobungu. Abatshutshisi batyhola unkosikazi kaKhethi Mahlala uTsakani ngokucwangcisa uxwebhu lwentlawulo ngenzame zokufihla izizathu zokuhlawulwa kwemali kwabatyholwa ngokudubula isithuthi sikaTibo Kgotobejane. Ngaphaya kwezityholo zokuba uMahlala ubhatale abazame ukusuba ubomi, iqela labamele uTsakani litshotsha entla ukuba kuhlehliswe amatyala ngakuye. Kwelinye icala uNtabisengzama usengumtyholwa ngokwehlisa imali ngomlenze esuka kuKhethi Mahlala kambe
kambe ke igqwetha lakhe lithi abatshutshisi abaphethanga mba unesihlahla ngakunzama. We don't think that they have a tangible case that should go on trial. So that's the whole reason why you would do reps, is if you don't think that the state has a strong case. And so we believe that the prospects of success for the state's case are low in terms of accused number 5 specifically. ElikaMatlala ke igqwetha libethelele ukuba abatshutshisi abakabubeki elubala bonke ubungqina. Ukanti ke abatshutshisi bakhankanye ukuba baza kudinga ixesha lokunika ingqwalasela ukuze nabameli ukuze uTsakani noNzama bakhutshwe kwelityala. Lo gama bobahlanu ababatyholwa balindeleke ukuvela enkundleni kwakho ngomhla we-18 kweyoKwindla ukutsho inyanga kaMatshi. Imanyano zabasebenzi phansi komfelandawonye iCOSATU zisikele umda wentsuku ezisixhenxe ingxowa-mali yezempilo yabasebenzi bakarhulumente iGEMS ngamafuphi ukuba irhoxise uchatha kwizavenge ezixhuzula kumalungu. Amakhulukhulu abasebenzi abangaxolanga babambe imigushuzo ngaphandle kondlunkulu weGEMS ePitoli bevakalisa umsindo wabo ngulo chatha. iGEMS imilisele uchatha we-9.8% kwizavenge ukuqala ngoJanuwari. Manyano eziphansi koxala balibanzi wabasebenzi iCOSATU zime kwelithi ufunqu kwizavenge ezixhuzulwa yiGEMS azihambelani nemeko yezoqoqosho kwaneziseko eyasekelwa phansi kwazo lengxowa-mali. Bezibomvu krwe izidalado zasePitoli bedikwe yoyokosa bebambe imisadulo ngelinyevelela uchatha kwezavenge abazalelwayo. Ngo-2025 bathi kuthiwe chatha ngo-13.4%, kulo nyaka ngu-9.8%, bathi kwanele. GEMS, it's a rip-off to the public servants. Per year, I'm contributing to GEMS for the 2,000 alone. Do you know how much I'm paying? 13,900. 13,900. iCOSATU ithi iGEMS yaphambukayo kwimigomo eyasekelwa phansi kwayo suke yatyabula kanobom isenga abasebenzi. Ithi isikele intsuku ezisixhenxe ihle ngomcinga. Immediate withdrawal and reversal of the 9.8%. A full forensic audit into governance, finances and procurement of GEMS. iGEMS ixambula ngelithi usemthethweni lochatha kwaye uyadingeka ukuqinisekisa ngesizinzo sexesha elide. Kodwa ithi iza kuziphonononga izinyanzeliso iphendule. Kwalapha izindabeni uMongameli Cyril Ramaphosa uthembise inkokeli zemveli ukuba indawo yokuhlaliswa kuzo imfuyo ziza kuba zezokuqala ukufumana izitofu zokuthintela isifo sochwane nenyebethu ezikomeni, kodwa kuqala masithume umntwana evenkileni. Sinamkela kwakhona sikwabulisa nakwabo basalukungena. Uyakwazi ukuzibukela izindaba kwiqonga le-SABC Plus ukanti ukuphela nje kwazo ungazifumana kwikhasi le-YouTube ngokuthi SABC Indaba zesiXhosa. Masihlabele mgama. Kuku masibuyele kwinqaku lokuqala esithe umphandinzulu wabucala uMnumzana Paul O'Sullivan unyavulele ikomiti yesigaba yepalamente ephanda izityholo ezenziwa ngumkomishana wamapolisa KwaZulu-Natal uNjengele Nhlanhla Mkhwanazi. Nantsi ingxelo. Ubungqina banamhlanje bebuthanda ukuva amazwi ethethela phezulu ngexesha amalungu asepalamente ehlaba uO'Sullivan ngemibuzo. Uye wabuzwa ukuba wangena njani eMzantsi Afrika waze wafunda waphelela phi kwaye waqeshwa njani kwinkampani elawula izikhululo zenqwelomoya zeli engenampepha ezifanelekileyo. I think it's inevitable that people would be interested on what is it that would have motivated you more than what you are explaining or what you are willing to explain when you are engaged on the matter. Do you think that is unreasonable for some people to make a conclusion like that? Yes, Chairman, I think it's unreasonable. The people that was your last question. People that come with these conclusions do so for criminal purposes, and all the allegations that have been fired at me have come via criminals. Kodwa owona mba ubutshisa wokuba ingaba ungumntu osebenzela amanye amazwe kweli. You will tell me, you dictate to me. You see, Chairman, this is the problem I'm having. I've got a very antagonistic person here
who wants to. I'm a member of parliament. I'm not a person. You can say a member of parliament here. A very antagonistic member of parliament here, who is trying to talk me down. When you applied for your citizenship, you declared your highest qualification, which we now understand that actually that qualification you completed it within a year. You become an engineer through a qualification that is done within a year. Chairman, when I became a citizen in this country, it wasn't based on any qualifications. I was accepted as a permanent resident in 1989. Ngaphambili uO'Sullivan uye wanyanzeliswa kuba axolise ngentetho yakhe erhabaxa eyayijoliswe kumalungu ale komiti esebenzisa ulwimi lakhe lase-Ireland. Uye wacacisa kuba wayesithini. Waze waxolisa. Kodwa khange afune ukuxolisa ngokuba amanye amalungu asepalamente zizikrelemnqa esithi unobungqina. Le komiti iza kufuna ingcebiso yomthetho ngamanyathelo amakalandelwe. Kwiindaba ze-SABC, Ndingubulelani Philip eParlamente. Iingingqi zoluntu ziza kuba zezokuqala ukuxhamla kwinkqubo yogonyo lwesifo sochwane nenyebethu. Ukuvakaliswe ngumongameli Cyril Ramaphosa eqinisekisa iinkokheli zomthonyama nezamakhoyi namasen ngethuba esenza intetho ephambili kumsitho wokuvulwa kwendlu yeenkokheli zomthonyama eParlamente. Kule veki epheleyo kufika amachiza ogonya sesigidi kwaye kulindeleke ukuba kufike amanye amachiza ayi-5 million kungekudala. Which I will receive. Umongameli Cyril Ramaphosa kulomsitho okuvula ngokusesikweni indlu yenkokheli zemveli kuzwelonke uqinisekise amafama ukuba ukhuseleko lwemfuyo yawo luza kubekwa phambili kwinkqubo yogonyo lwesifo sochwane nenyebethu. We'll use the vaccination process to ensure that communal and small-scale farmers have access to them. And in fact, where FMD has sort of shown its eruption in communal areas, that is where we are going to focus first. Ukanti kukho neminye imiba etshisibunze efuna inqwalasela equkumba womhlaba nelungelo lokufikelela kwizimbiwa. For our place in the sun in this new government. You can even tell by the manner in which this house is constituted. The pomp and ceremony which accompanies the opening of the National Assembly is very much different from what has happened today. My history tells me that before was any government in South Africa, this country was led by the very same kings and traditional leaders, whom it is said today we don't deserve to own our own minerals. The government partnership must move from promises to action and proof. We have said it clear that over 31 years, we are still not happy. Umphathiso obambiswano ngolawulo umnumzana Velenkosini Hlabisa umemelele inkokheli zomthonyama ukuba zincedise urhulumente ukulwa ingxaki yabakhwetha ababuye esuthwini bonzakele bambi bephulukene nobomi. Inkulu baphathiswa yaseMpuma Koloni umnumzana Libabalo Mabuyane yenze intetho yobume bephondo kwidlowiso mithetho eBhisho. Iphondo leMpuma Koloni linezikolo ezingama-427 ezinezindlu zangasese ezombiweyo kwakunye namatyala angaphezu kwama-400 abafundi abakhulelweyo bengaphansi kweminyaka evumelekileyo. Kukrokrelwa ukuba abafundisi-ntsapho banesandla koku. Amanani okuxhatshazwa kwamanina ngokwesondo onyuke ngomyinge ka-4.8, nto leyo ethi inkulu baphathiswa uOscar Mabuyane iyamxhalabisa kwanomba wokonyuka kwamanani entswelangqesho ephondweni. We will therefore spend more time this year engaging with the private sector, organized business and labor, youth formation, political parties and other social partners to sharpen our response
plans to the unemployment of the province. Umbutho iANC uyamkela ingxelo kaMabuyane ngelithi ivelele zonke inkalo zephondo. Sifumene kuba i-initiatives zokuhlumisa uqoqosho lwephondo ezithini unobuthela ngomcimbi wohlumo loqoqosho ngokuphathelene ne-automotive industry. Imibutho ephikisayo yephondo ithi idanile intetho yenkulu baphathiswa ngelithi ayinamacebo okuqobisana nemingeni ejongene neliphondo ingakumbi umngeni wentswelangqesho. The Premier has blatantly denied or lied in the cameras, and for example the doctors that are striking out there, those doctors are not only graduated last year. The strike was ongoing even last year in April. 79,000 people lost their jobs in just the last year. Our economy is close to collapse. Isebe lijongene nomba ombi we-medical claims, illegal claims ezizayo ngenxa yokuba isebe elalikwazi ukuzilawula ngendlela efanelekileyo. uMabuyane uthembise ngelithi uza kubamba ingqungquthela yotyalo-mali enesakhono sokuzisa i-50 billion yeerandi kwingxowa-mali yephondo ukuqobisana nomngeni wotswelangqesho. Ndingusidima Mfeku kwiindaba ze-SABC ndisebhisho. Ikumkani yesizwe samaZulu ukumkani Mrs Zulu kaZwelithini ibhengeze izicwangciso zokuthabatha amagunya ukuchonga amalungu ebhodi yeNgonyama Trust zeyithabathe ulawulo lwezahlulo zomhlaba eziphansi kwesikhokelo segunya lemveli. Ikumkani bithethe kumsitho wokuvulwa kweParlamente yaKwaZulu-Natal. Abasendlunkulu, izicukuthwane kanye nosopolitiki bonke bebehlangene ukuzolalela inkulumo yesilo. Isilo sivule inkulumo yaso ngokugcizelela ubumbano. Ngokunjalo saphinde sahlaba nekhwela lokuthi kuguqulwe igama lesifundazwe kube iKwaZulu. Kulokhu bekulalele bonke abashayi bemthetho. I am making a call to this province to be the new name, a new so-called name, KwaZulu, and take the name Natal away. Isilo simemezela izinhlelo zokususa iNgonyama Trust ezandleni zikahulumeni omkhulu ibuyele KwaZulu-Natal. Board members will and have to be appointed by the king. Githina sekuyizwi eliqinile lesilo okufanele ukuthi ke silithathe silibeke inhlakeni zomkhonto wesizwe. Njengede kudala sisho ukuthi kubalekile ukuthi sireform iNgonyama Trust ikwazi ukusebenzela abantu bakwazi ukona lo mhlaba bahlele kuona. Inkulumo yesilo ayiqhelile kakhulu kulokhu iqembu leIFP elalikhuluma ngama early 90s ngekhathi zeCODES la khona lalithi iprovince yaKwaZulu-Natal ayibizwe ngoKwaZulu. Zanele Buthelezi indaba za SABC eShamthetho eMgungundlovu. Amaxhobo omlilo wamatyotyombo oqhambuke imizamo yethu eHout Bay ekuqaleni kwale veki abongoza abasemagunyeni ukuba bawancedise ngokukhawuleza ngezixhobo zokwakha. Yimpithizelo kwisiza somlilo nanjengoko abahlala abachaphazelekileyo begxalathelana kuye kucoca indawo zabo nezibutyobo ngumlilo. Abakwaziyo sele beqalile ukuvusa amakhaya abo kwakhona. Bambike becela uncedo ukuze bavuse indawo zabo. Umlilo uqalile ngoLwesibini ngo2 asiyazi cause yomlilo kodwa umlilo uqalile asinazi impahla asinandawo zokuhlala. And eyona nto isitshisa kakhulu asinazitrato asinandawo zozinceda akulukho uphuhliso eHout Bay njengezinye indawo. Urhulumente akaveli apha. Urhulumente yavela ne uvela phaa eofisini ngeterms necondition but kodwa xa kufuneka sifumane imaterial akuveli yabo ngoku everyone is gonna build with its own pocket. Look here, it was just like ibinguJanuary ngoku. People are broke. Imibutho yesisa yahlukeneyo ithe gqolo ukubonelela ngokusiwa phansi kwempumlo izinto eziyimfuneko ezinjengengubo izinto zangasese kunye nematrasi. Knowing that Cape Town's fire prone going throughout the year. Now first we had the fire season, but fire season can be any month in Cape Town. So there should be a warehouse in terms of human settlement, National Department of Human Settlements, that keeps stock of these items. Bamalunga namakhulu asibhoza abantu abaphulukene namakhaya abo kwelishwangushe lomlilo.
Kwezemidlalo kumlo ochaze impatho gadalala esekelekisini kuza kubanjwa itumente yezwa ngokuba lidabi lothando ePitoli ngomgqibelo. Ukuxhobisa uluntu ngale meko. Le tumente iza kuba nemilo esixhenxe. Ophambili ngumlo phakathi kwaSimangele Hadebe noSibulelo Sobos belwela intshinga ye-WBO African kudidi lwe-flyweight. uSimangele Smash Hadebe uza kungena eqongeni ngeliyokubhalisa ibali lenzondelelo njengoko elungiselela ukukhusela intshinga yakhe ye-WBO African Flyweight kumlo ojongwe ngapomvu oyinxalenye yetumente enyevulela impatho gadalala esekelwe kwisini. Yena uqala uHadebe lixhoba lempatho dlakadlaka kwaye ukuba inxalenye letumente kuthetha lukhulu kuye. Fight against gender-based violence, against child abuse. I was a victim myself at a very young age, sexually molested, and for that it's more like a big thing for me. uHadebe uzaqhubisana nongenamava kangako uSibulele Suboy waseNtshona Koloni onemilo emine kuphela igameni lakhe kwinqanaba lompondo zihlanjiwe. Kunjalo impumelelo ibalulekile kuye ukumbeka endaweni ebanzi ukuze afumane imilo naphiphipi phesheya kwelwandle. Kaloku nyakenye waphulukana nentshinga yakhe ye-WBC Silver Flyweight kuGabriela Sanchez eMexico. Imbethi manqindi ezibhinqileyo ziyalambatha ukufumana imilo ngokuthwaxa imontlalo yazo, naye uHadebe akasindanga. Ungene kabini kuphela kwiqonga lomlo nyakenye. Some of them, like you said, haven't been fighting for years. And for us, it's vital that we create tournaments so that these fighters can get exposure. Kweminye imilo uJared Silverman uza kuthathana noSimphiwe Ntombela kudidi lwe-junior middleweight logama uLeanne Jansen van Vuren eza kuxhimpana noLibra Mtakheni kudidi lwe-flyweight kwabasetyhini. Umbengo umdiya ucima umlilo eza ngomzuzu ngesizulu makube chusi bele. Mawethu naloqikelelo lwemozulu kwindawo ezigudlunxweme olusemazantsi siyabona kaloku ezantshizane ezithe qaze zithi xhaxhe phaya koGqeberha kanti ke phaya eMpuma Koloni nakhona zilindelekile zamvula zingephi kanti ke ngamathuba entshizane ezithe xhaxhe kwindawo ezigudlunxweme phaya eMpuma Koloni 30% wamathuba emvula kwindawo eziphakamileyo kumntla mpuma welizwe ngomso ke mbukeli sabonto baliqatsa upopoyi kwindawo ezininzi ezikwintshona yelizwe kodwa ke akuthethwa lonto kwimimandla sempuma nalapho kulindeleke kaloku 30% wamathuba emvula kwindawo ezikumntla mpuma phaya eMpuma Koloni ze ibe ngamathuba amahle kakhulu emvula qala phaya kwaZulu Natal ukonyukela eMpumalanga eGauteng kuyaqhina phaya koMahikeng uqhubeke ngononophelo umbukeli ngenxa yezibhaxu zenkungu ezilindelekileyo phaya kwaZulu Natal kuyaqhina phaya ePitoli kanti ke uyabongozwa into yoba uqaphele kaloku ezandudumo ezimandla ezilindelekileyo qala phaya koMahikeng ungene eGauteng ukwehlela phaya eMpumalanga ngokunjalo naseThekwini wona amaqondo okutshisa aphantsi asibonisa into yoba noko kufudumele kulo lonke ilizwe amaqondo abetha phaya ko-14 degrees eKapa lodumo kodwa ke ehle ngesihlanu phaya eSutherland ziyaphinda thathise ngo-16 eAlexander Bay ngokunjalo nase-Uppington kuba ke wena phaya eRhafu ngokunjalo naseKomani kuyaqhina eMthatha lindela u-13 degrees ngelixa kufudumele ngo-18 eMonti ngulo 18 ke naphaya ePitoli ngelixa ngu-21 eMusina ngomso ke mbukeli ngu-33 ofudumeleyo eMusina ngelixa ePitoli ingu-29 eRhawutini koSoweto phaya lindela u-27 kanti ke Bloemfontein ko-Rocklands nako-Bloemanda ngu-31 ngelixa inxuba ingu-28 kupholeka kuhle Gqeberha ngo-24 lo 24 ke nasemakhanda kuyaqhina phaya eKapa lodumo ngelixa ingu-28 phaya eCalvin amaniphela emehlweni sale ntliziyeni kamnandi mawethu.